Hello, Africa, and tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition under the Nefull podcast. Today, we're coming live from NU12, from the home of the late Zolani Tete. Abantu abaninzi ngale mini namhlanje, Boxing Fraternity, they are here to pay the tribute. This is the day two after indaba esisivileyo izolo kokuba uZolani Tete is no more. Ngale mini namhlanje silapha kwihholo lakwa NU12 apho i-Boxing Fraternity community of NU12 community yasemdantsane and the Eastern Cape as well. Boxing South Africa is here. COO and CEO, they are here nabo ukuzodibanisa amehlo nefamily. We'll just have some few people abazothetha ngozolani Tete, the memories that they have ngaye uNomZ. Stay tuned on Sports Edition. Zodibanisa amehlo nekhaya. Next to me, I have the CEO of Xaba Boxing Promotion, naye omaziyo ncakasana uZolani Tete, uXaba. Nonkosi, masikubulise sikwamkele ngale mini namhlanje kwi-Sports Edition. Kunjani? Evening leadership, evening to the viewers of Sports Edition and everybody else in the country and the continent. Ezindaba uziva uphi zokokuba uZolani Tete is no more? Well, of course, because we're busy with many things now. I was in a meeting. When I received the call, I had to get out of the meeting, comprehend with a very sad development that Zolani Tete is no more. And he has been brutally assassinated by some criminals that we do not know. We must send our condolences to the family, to the Tete family, to the boxing fraternity at large. But equally nudge the police, multidisciplinary sectors of the security sector to swiftly act and deliver some arrest. And I would dare say, if the criminals confront the police in the manner that they've confronted Tete, they must be processed decisively. But the intention would be to bring them to book arrest so that they can face the mighty of the law. Nonkosi, indoni esingamkhumbula ngayo uZolani Tete and the memories that you have ngaye uZolani Tete? You know how humble. I mean, you yourself are from the boxing family. You know how humble and sweet Zolani is. But one of the outstanding traits that he had is the discipline that he had attached to the training, the endurance and pain that he had to take so that boxing can reward him. We all know that Zolani understood that this is his profession. He attached value to it, and boxing rewarded him. It provided shelter for him. It provided life that he could afford. Zolani has just come back now recently from his ban. He was preparing, so we've heard from his manager for a tournament or a return fight in November. If that was the case, no one could doubt that Zolani was in gym. He so that he can exhibit the best of the sweet science as we know him to have done. Recently, you know that in the recent derbies that we've had between Mdantsane and Tangan Village in the fight of King and Asinga, Zolani was on the other side. He would have prepared, made sure that whatever skill that he has learned in the game, he's giving it over to the current youngsters, the current champions, and most probably the future champions, because I would imagine that in the gym that he was responsible for boxers for the equally youngsters. Nonkosi, masibulele kakhulu tata. Okwangoku asikabi namazwi amaninzi esinokuwathetha kodwa siyabulela ngegalelo nangokuza kwenu apha ngale mini namhlanje. Thank you so much. Thank you, my leader. Sure.
Hello Africa, and tell me how you're doing today. Sichilo ke sathi ke ngale mini namhlanje silapha kwa NU12 kwikhaya likaZolani Tete. Ngale mini silapha eholweni yakwa NU12 apho ke abantu abaninzi bezopheya itribute kuZolani Tete after sivile indaba zokokuba izolo uthe wabe uyashiya emveni koba ethe wahlaselwa emzini wakhe. Ngale mini namhlanje ke bakhona kwabantu boxing fraternity community of NU12 community of Mdantsane the Eastern Cape at large nabantu baseMzantsi Afrika balapha to pay a tribute. Tata, masikubulise nawe sikwamkele kwi-Sports Edition. How are you feeling ngale mina namhlanje? Thank you for having me. Ndiziva kamnandi uba ndibe ndilapha kulo mhlaba waseMdantsane ndizolila ndizogcwala emswaneni nosapho lwakwadade. Ezi ndaba zikufikela uphi wena, and just a few memories that you have ngale ndodana uZolani Tete? Yesterday I was at home watching a boxing where Baki was also an undercut. Analyst Dinile called me. He said, "Did I hear that Zolani Tete has been shot and killed?" My phone fell and I picked it up and I said, "What did you say?" He said, "No, I said Zolani Tete has been shot, dead, killed." Who told you that? He said, "There's Mlamli taking fan." I didn't know what to do, what to say. Surely couldn't joke about that. But it's difficult to express how I am feeling, how I felt, how I'm going to feel for the next future, because this is so disheartening, very terrible. I mean, why would they take his life like this? What has he done to deserve this? He's just been reinstated after he served his suspension for almost 4 years for something which I still believe he hadn't done. Now, why is he punishing? He's being punished again like this. What has Zolani done to deserve this? Mva ke utata uMayisela ngale mina namhlanje naye elapha. Just nje some few memories that you have ngoZolani Tete ekukhuleni kwakhe apha until abe ufikelela kuba kusulayiso wakho esifika ukubhaka sekhona. I've known Umazembula Nombajane as an amateur. He grew up here at NU12, where we are now. And he turned professional, I think it was in 2006, May or April. And he fought until he captured the WBF title when he, at Orange Theatre, I still remember, when he outpointed Zolani Ntese. Yeah, that was an exciting outing for both of them. So he went on and he fought for WBO, won it and went on and also won IBF. He was such a great boxer. Well, what is standing out about him is that he was extremely disciplined. Now, we know that a boxer, there are so many things that a boxer should not do. And he set a good example. He was an example for the upcoming pioneers in the sport of boxing. Still now, I don't understand why would this happen to him. Tata Mayisela, siyabulela kakhulu tata ngale mini namhlanje sawudibana kwakhona eTapulo sitsho nathi sithi nxe kusapho lakwaZolani Tete. Bonke abantu beboxing balapha kwa NU12. Thank you so much tata for your time. Thank you, sir. Thank you for your time. Right, masibane kwakhona kwabanye ke abantu abazovela bephosa amazwi esivivaneni kukhaya lakwaTete. Stay tuned. Hello, Africa, and tell me how you're doing today. Welcome to the Sports Edition under the NAFL podcast. We're coming live from NU12 apho size kwikhaya likaZolani Tete kwindawo akhulele kuyo, kwindawo apho iboxing athe wayincanca khona yabe imbeka kule ndawo ebekuyo esaziwa lihlabathi lonke. Next to me, I have someone that was close to him, abantu abazanayo from this area yakwa NU12, Macman ulapha ngale mini namhlanje, a legendary of boxing. Bramek, masikubulise nawe sikwamkele kwi-Sports Edition kwindaba ezibuhlungu esidibene ngazo zokokuba uNomzethe Zolani Tete is no more. Ezi ndaba zikufumana wanjani? Ndive kabuhlungu manje njengomntu wonke mfethu, yabo. But ke iZolani umahluko between mna nabanye khula naye man, yabo. Light ekhulela phantsi kwam ke xa sithi ndikhula naye, yabo, light kum, but ndikhula naye ngohlobo lobana sikhonze postile sonke, yabo.
sijima i-Rising Stars sonke having a common goal yoba sifuna utshintsha amakhaya wethu yabo ngeboxing yabo. Xa ndithetha ngoZolani ndithetha ngomjija o-committed or dedicated or loyal yabo kwisport yabo. Siswela amajita anjengaye today yabo. Amajita akhoyo azi-champion kuyakhalwa man, awekho exemplary yabo. Amajita akhoyo azi-champion si-alcoholic yabo, ayatshaya yabo. Awukwazi ukuthi emntaneni wakho ndifuna ukhula ufane nobani yabo. Ndithetha ngamajita asirias azi-champions mna, ndithethe ngamajita azi-up and coming yabo. Awana discipline yabo. I so wish amajita they can learn something kwindlela uZolani ebeziphethe ngayo nebeziportreya ngayo ebantwini yabo naseluntwini general. Ngumjita willing uqhekeza yabo, i-information anayo kwi-up and comings uZolani yabo. Like I said man, wena president ema-2K ebe committed, ebe dedicated, ebe loyal kwisport la mjita uZolani yabo. That's it. You had a special respect for him. You regarded him as one of abantu ukuba respecta kakhulu emanqindini. What was that? Yintoni bikwenza okokuba uZolani Tete umnike the respect that you gave him esaphila, not even now sithetha ngaye njengoba engasekho? Sure. No man, uZ boy sasina lapho mosikata masibu makhepula that funeka uye ku-Olympics ukuze ube yi-champion ezaba ingwenya yabo, and you get respect and stuff yabo. So wavela wathi lo mshita, hey bra, xa uwine i-gold medal ku-Olympics uwine 1 million pa. But if you can turn pro, let's turn pro now and make millions ngoba sibe world champions yabo. Sathenisha pro ke, it was 2006 ngoMay yabo, I remember. Emveni koko sabawisa baxaka njengoba nditshilo uba ngeminyaka kancinci ndamshiya, but ebenimotivate man kakhulu uZolani yabo. Ebenayo indlela eyondikhumbuza i-background yam yabo uba why did I decide to turn professional, and xa ndisiya fighting ndiye ngala mentality yabo, not because ndizawuphuma kwi-game plan of course, but ebekwazi undikhuthaza, bekwazi undimotivate yabo, and win fights ezinkulu ndiyiwine very easy because of motivations zakhe yabo. And that's why ndisithi I so wish amajita they can learn 1 or 2 things ngayo Z-boy. Man, thank you so much bhuti. Okwanamhlanje sigqibile ngu-day 2 abantu baphumile balapha kwa-NU12 to pay another tribute kuZolani Tete. As we see around the world, they are still pouring tributes ukuzothi nxe kwikhaya likaTete. Thank you so much bhuti for your time. Thank you very much. Sharp Rocky. Hello Africa, and tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition under the NAFL podcast. We're coming live from NU12 kwikhaya likaZolani Tete, the late Zolani Tete. This is the day 2 emveni koba sive indaba zokokuba uNomzet is no more, a former world champions kwi-divisions ezimbini. Abantu ke bazile ngale mini namhlanje kudityenwe eholweni lapha kwa-NU12 to pay a tribute and also ukubona nosapho lukaZolani Tete emveni kwezindaba ezibuhlungu kangaka. Next to me I have a boxing official orecognizedwa ngumzantsi Afrika. Bhuti masikubulise nawe sikwamkele ngale mini namhlanje kwi-sports edition. Ndiyabulisa bhuti wam, ndiyabulisa kakhulu. Namhlanje abantu badibene kwakhona ukuzothi nxe kusapho lakwaTete, ukuzothi nxe kwi-boxing fraternity at large. Uyazi kangakanani le ndoda? Ndiyazi kakhulu, ndidibene nayo 98 sijima kwelo holo lalapha kwa-12. Bengumfana ke okhutheleyo, ethanda ijim, ekhuthaza ke ba i-fitness into ebalulekileyo, akho nto unoyenza without i-fitness. And then loo nto beyishowza because bemanga ukwakhe ajimise ngokwakhe emncinci kuthi ejimise obhuti abadala. Wathi akuthi remember xa isilwa ii-seniors zazizola zibukele yena because he was a master of le nto yeboxing esemncinci and bengenantanga apha enantsikeni. And then I remember I share sparring with him, but ke nangona ndandimdalana kunaye, but wandothusa ngoba andibambe nge-right hook, ndothuka ndathi hayi kodini kwanqando,
but imemory endiye ndayicinga leyo, and then ibingumntu owonwabisayo, uthanda kuhlekwe, nale yenzekileyo indothusile, uqonda bendisemsebenzini ndiyeke naloo nto bendiyenza. Otherwise ndisakhubekile. Futhi yintoni i-pattern ongathi mayisikwe kuZolani Tete zi-boxers ezikhoyo and the upcoming boxers as well? Ndingathi mazihlale ejimini, zihlale zifit, and stay away kumankazana, and stay away kutywala nokutshaya, zihlukane nee-drugs, zifocus ejimini. I-hobby yazo mayibe yi-boxing nesikolo. That's all. Save imali, nazo into ebalulekileyo njengoZolani. Bhuti siyabulela kakhulu. Well, abantu ke basakhupha ke amazwi ovelwano kusapho sitshilo ke sathi ke i-sports edition ngale mini namhlanje silapha kwa NU12 kwindawo akhulele kuyo uZolani Tete, kwindawo that introduced him kwi-boxing. Thank you so much mkhulu. Enkosi ke tata ne? Yeah, God bless. Thank you. All right. Hello, African. Tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition under the NAFL podcast. Today we're coming live from NU12. Apho uZolani Tete akhulele khona. Apho uZolani Tete i-boxing ayifunde khona. Abantu ke badibene ngale mini namhlanje apha eholweni. Boxing South Africa has visited the home lika Zolani Tete ukuzophaya i-tribute. Nabantu be-boxing at large balapha ngale mini namhlanje. Ngale mini ke uTA X naye is here. Ta X masibulise sikwamkele kwi-sports edition kunjani dad? Ndiyabulela inkosi. Indaba zokusweleka kukaZolani Tete zithe sabalala kwihlabathi lonke. Ndiyayiqonda okokuba ungomnye wabantu abaxhelekileyo. uZolani Tete umazi kanjani? This boy ndikhathazeke kakhulu, andiyazi izawuba ngathi ndiyifamily nam ngoku, andinamazwi because singase kumkuthiwe babanjiwe abantu, kungamane kuthiwe hayi babanjiwe but abantu ngase ndibabone kuthiwe babanjiwe bangabakwesele, abafanelanga uhlala kwisociety efana nethu. Ndikhathazeke kakhulu man. Zintoni onokumkhumbula ngazo uZolani Tete ebuntwaneni bakhe de wabe uyi-professional eyiba yi-world champion izihlandlo ezimbini kwi-division ezahlukeneyo? Kuninzi man. uZolani uthe semncinci kaloku wazibonakalisa yavela lento amanqindi, wavela like andiyazi what you call i-championships zakamatshanga kanga ahamba be-involve kuzo. Yes, be-involve kwezo, so ibithetha loo nto leyo uba is a prospective world champion kuba yiyo ngoku. uZolani andiyazi uzivezile waye world champion nangoku uphule i-record lo waba yi-fastest TKO in the world, you know. So uZolani like andiyazi kubani umuntu akekho umuntu azophinda benje ngoZolani. Yes. Well, that said, indaba ke abantu ba kwa NU12, abantu basemdantsane, abantu bephondo laseMpuma Koloni noMzantsi Afrika wonke asaqhubeka amazwi ovelwano asiwa kukhaya lakwaTete. Ta X masibulele kakhulu ngexesha lakho kwi-sports edition. Hello African, tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition under the NAFL podcast. We're coming live from kwa NU12 apho uZolani Tete boxing ayifundele khona. Next to me I have the Ginxana brothers nabo who worked closely noZolani Tete, abamaziyo abafundileyo kunjalo njoku kuye. Maniqale kumkhulu but uNomzethe is no more tata man. Ndiyayiqonda nokuba uxhelekile ngolona hlobo. Just nje your tribute amazwi onokuwaphosa kwifamily yakhe nakubantwana bakhe. Ndizibulisela kakhulu kwabalandeli bamanqindi, ndibulise kwifamily yakwaTete, ndithi condolences kwifamily yakhe utaNomzethe. Kumhlungu bhuti ngesehlo esesamehlele utaNomzethe, yinto esingakhange siyilindele because i-lifestyle yakhe bephila i-clean lifestyle utaNomzethe, so into ezinje bezingalindelekanga uba zingamehlela. Kodwa ke ndithi nxe kwifamily yakwaTete linzulu kakhulu elinxeba silifumeneyo as boxing family apha eSouth Africa nasemhlabeni. Inzima kakhulu into enzekileyo bhuti, ibuhlungu kakhulu, namazwi amaninzi, kodwa njengomntu ke bekwasebenzisana naye ubhuti Zolani sifundile lukhulu kuye, sibonile. Into endingayithetha ukuba ndibonile namba amaphupha ayafezeka because naye ngumntu osuka apha eMonti apha eMdantsane, ngumntu ofana nathi utaNomzethe. There was nothing ngaye but ngumntu ebezinikele kwispan sakhe, ezinikele kwicraft yakhe esebenza. So nam ndinethemba loba apho ashiye khona utaNomzethe nathi sawuthatha siqhube sisephambili.
kodwa ke awunamazwi okwangoku sawabhekisa kwifemeli yakhe ndithi nxe uthixo abe nabo ngeli xesha lobumnyama. Siyabathandazisa bhuti uba nabenzi bobubi bafumaneke. Ndiyabulela bhuti. Nkosi kakhulu bhuti. Mntakwethu, for sure nawe you have the memories ngaye uNomzet. What are the memories that you remember ngoNomzet xa izolo usiva kokuba uZolani Tete is no more? Kuthe qatha ntoni kuwe? Ngiqala ndizibulisele bhuti, ndizibulisele apha kuwe, ndizibulisele nakwabukeli. But the first memory endinayo ngoNomzet kungoku ndiwina i-Eastern Cape title, ibhandi lam lokuqala. Ndawina i-Eastern Cape title and Nomzet was there. And it was a good experience nakum because ndandilwela under i-Lasbon promotions, and so ke ngoku it was I'll always cherish loo nto. It's a feeling that angasoze ndikwazi explain. Now that is no more Nomzet, I just want to say the deepest condolences to his family, and sinabukule lonke le xesha bhuti ngokwentliziyo sizawuba lapha nango-physically bhuti. And Nomzet is a special individual apha emanqindini, and i-blueprint uyinikisikile sonke Nomzet, and the time he was serving la 4 years yakhe i-suspension, into ebeyisebenzisa ala xesha for yona it was to nurture ezinye ii-boxers ezilandelayo, and we want to take it apho ayithathe wayisakhona naye. So ii-memories ezinayo for Nomzet zezintle zodwa bhuti. Well, that was Kingwana Brothers, Shumelo and Oyisa here, nabo paying their last tribute to Nomzet, former world champion, 2 division indoda enkulu ithe abe yalala namhlanje abantu badibene apha kwa NU12. Thank you so much, gentlemen. Thank you, President. Hello, African. Tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition. We're coming live from NU12. Apho uZolani Tete, the late Zolani Tete, akhulele khona. Abantu be-boxing, they are gathered here eholweni yakwa NU12. Ngale mini namhlanje Boxing South Africa also, they come through all the way kwi-office zabo ukuzopeya i-tribute. Abalapha ke zonke stakeholders ze-boxing, zonke stakeholders ze-sport apha kweliphondo laseMpuma Koloni. Okay, next to me I have umuntu owaziyo amanqindi noyaziyo yonke le meko. Bhuti, masibulise nawe sikwamkele kwi-sports edition. Kunjani? Ngiyabulisa PK, kunjani kona? Asiyaphila bhuti wami. Ngiyabulisa. Sixhelekile sonke ngeli xesha i-boxing iyopha, i-boxing inenxeba enalo. Yeah. Memories that you have ngoZolani Tete, uqale nini ukumazi nazana njani? Hey, uZolani ndimazi esemncinci mana. Kwa amatsha. Noma ngazole. Ndabalandela ke kuba ke bebezimisela xa besenza into. Bendikhe ndahlala apha ka-12 ke mna ke nam. Nditrena apha e-All Stars, nditrena nguBraqo noBratipa nabanye ke. TikuBramagali uBota. So abafana ngoku sendimkile ke ngondibi trainer ndi-professional. Bayebeza ndababukela, but in short manje andifuna ube ndidwela because uZolani ibe ngumuntu othobekileyo yena kakhulu. Andinayo unxa uZolani, zange ndeva into ezirong ngoZolani, more especially kwinto edibene neboxing. Benze iwari le nto yakhe isuspendwa i-4 years yonke, kubulala umntana ngalaa nto. Awunasuspenda umntana i-4 years, udestroy career yakhe. So ebesaqala ubuya ke ngoku one approach anothenga imfene uba mandisebenzisane nabo ndincede naye. So besaqala man ukhombana sisenza kahle, ncoma naye kakhulu, sothuswa yile blow. Yabona, so ndise-speechless nami ngoku ngivele ndala because imele uba ndimbonile ndeva sisithonga ke ngoku. Yabona, so ndaconfirma ukuthi ngimfene wathi hayi injalo. Ndise-speechless nami okwangoku, ndisaxhelekile kakhulu. Yeah. Tajukes, siyabulela nathi ngexesha lakho bhuti man, siyayiqonda kusekutsha, masitsho ngxe kakhulu nina benisebenza naye day in day out. Siyabulela kodwa ngexesha lakho bhuti. Bulela mna kakhulu PK, siyabulela kakhulu. Nkosi. Stay tuned abantu ke basaphuma njengoba ubona apha ngasemva kuyaphunywa emveni koba bekudityenwe apha kuzothiwa tutwini kusapho lokwaTete. Abantu abakhulu
Hello, African. Tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition under the NAFL podcast. Today we are coming live from NU12. Apho uZolani Tete akhulele khona. Apho boxing athe wabe ya introduce kuye. From a very young age ukufika kwakhe apha kwa NU12 esuka ngapha kwa NU15, NU9 ngumuntu walapha eMdantsane true and true. Kanti ke next to me I have uMamfene naye. She's here to pay a tribute kuZolani Tete njengoko abantu beboxing bebedibene apha from Boxing South Africa, abantu balapha ephondweni kwiphondo laseMpuma Koloni nabo ukuzothi bapheya imbeko yokugqibela kuNomzethe. Mamfene, siyayiqonda inxeba libhlungu, andinoze ndikubuze nokuba uziva njani na, but you do have memories ngoNomzethe ngoZolani Tete. Udibana phi noZolani Tete? Mandibulise ndibulise nakubabukeli igama lam ndinguLoza waMamfene, ring announcer. Andiyama ndiqale ngaphi, ndidibana naye kula manqindi. Ndifika esemanqindini, ndifika ingumntu ongathi mna ndiyiboxer wena uyi-official, laa nto yokuthi ke bulisa emntwini xa ugqitha. Ndizama uveza ke eli cala loba ebemazi umntu, because at first zange abe kanti uyandazi, but laa nto yobulisa umntu, laa nto yokuba humble, laa nto yokuxabisa umntu. So ndifikele kwii-boxers ezibe njalo ezingazange zithi asiyazi le ring announce. By the way, ndaphehlelelwa apha kwa-8 uqala kwam nee-fans zilapho. So xa beqala ubona this new kid on the block, zange babe ngathi hayi bo, uyabona ne. So uZolani wayengomnye wabo bantu bendisandubona recently, I can't remember kwephi i-tournament, nalapho uzawubulisa ancume bulise kunjani sisi, yabona ne, zonke ezanto eziya. Silahlekelwe kakhulu. Look, andiyazi, I don't know, kusekutsha mhlawumbi noma yilonto, because mhlawumbi kokhona kuphela 24 hours ngoku. We are still trying ukuba ingene. Andikakwazi notana ngaye nge-past tense, kodwa iwili champ besinethemba, the excitement yakhe. I watched the podcast, NAFL podcast. I listened, I tuned in kuThabiso ku-2000 ngolezithathu, because ndiyamazi uthetha ngamanqindi, uthetha ngento endiyithandayo. Ndimvile ne-excitement yabasasazi, excitement ye-officials. We celebrated only last month, and today sithetha ngento yobana uZolana kakho, and ngendlela ebuhlungu amke ngayo ubomi bakhe obunqanyulwe kwaye bunqonyulwe kubaleka nasiXhosa ngoku ngola hlobo. So sibuhlungu kakhulu, sikhathazekile nathi ebengomnye wethu, because ndidla ngokuthi i-boxing zezinye zesport nyhani esingakwazi kwenye kwenzeka. Andiyikwazi uba yi-official ingekho i-boxer, ne-boxer ayikwazi ubakho ingekho, kufuneka kubekho i-promoter, kufuneka kubekho i-manager, kubekho u-glove steward, kufuneka kubekho u-matchmaker, utali, kufuneka sonke, kufuneka kubekho uZolanakhe, kufuneka kubekho ugqirha, siyi-team. Yes. So xa khomnye wethu oqhezukileyo siva kabuhlungu kakhulu, and sifuna ukuthi ke sikusapho lwakaBawuTete akuhlanganwe ngehlanga. Kusekutsha, I know, kodwa uThixo ukhona. Kubantu abathe bona bazibona into yoba mababuthathe ubomi bukaZolani too soon. Xa kanye excited ezabuyela eringini, ndifuna ukuthi kuba inkosi basikelele. Yeah, I think inkosi basikelele. Ndizama ukuthi ke sinikele kuThixo. Exodus 14 verse 14 uthi do not lift a finger, ndizawunilwela, thulani nithi cwaka. Inkosi kakhulu msasazi. That was uMamfene epheya amazwi okugqibela after sivile indaba zokokuba uZolani Tete is no more. Thank you so much. Stay tuned on Sports Edition.
Hello, African. Tell me how you're doing today. Welcome to the sports edition under the NAFL podcast. We're coming live from NU12 kwikhaya likazolani Tete. Abantu ngale mini namhlanje bebedibene kwiholo lakwa NU12, including Boxing South Africa officials nabaphathi beBoxing South Africa. Next to me, I have Udibashe, COO yayo iBoxing South Africa, olapha naye to pay irrespect kwisapho lakwa Tete, to pay irrespect to the late Zolani Tete. It's still new. Dibashe, masikubulise sikwamkele kwi-sports edition data. Manibulele PK, ndibulele abalandeli, ababukeli, abaphulaphuli be-sports edition. Akululanga PK. Kodwa ke namhlanje sithe masize singuBoxing South Africa. Ngothunywa ke ngumphathiswa wezemidlalo utata uGatin Mackenzie. Sithunywa na ibhodi umama uAyanda Khumalo. Sizovela nje namhlanje sidibanisa amehlo nosapho lwakwaTete. Sithi ke singuBoxing South Africa sizogcwala emswaneni on behalf of wonke umuntu weboxing okhoya eSouth Africa. Andihambi ndedwa ke, ndihamba nomphathi wamanqindi uCEO utata uThulufelo Lejaka. Usayodibana nosapho ke njengoba mina ndibhizi nani nje apha namhlanje. Akululanga PK. Sithi ke kodwa indalo kaThixo okuthandekileyo ba kwenzeke ngolhlobo kwenzekile thina sinethemba into ba bonke abo benze lonto makube kanti izoba khona indlela yoba bafumaneke kube kwisifundo ngoba ke uZolani akumelanga simcelebrate ngolhlobo simcelebrate ngalo today besisajonge elikhulu kuZolani nangoku elixeshe kule break akuyo ye 4 years ubumbona uZolani into obufaka isandla kulento uyenza ngoyithanda xa ngoku sizomkelwa nguZolani olhlobo uZolani amke ngalo andiqondi ba kukho umuntu oyithandayo lonto leyo akukuhlanga sichelekile sonke ilizwe lonke lichelekile ihlabathi lonke WBC ubhalile WBA WBO Real Magazine Ring Magazine Al Jazeera News BBC uyabona ukuthi kuthethwa ngoZolani into ethi ebengumuntu ebantwini. The memories that you have ngoZolani Tete nokumbona kwakhe as wena umuntu okhulele apha kule ngingqi yaseMtanzane nje quickly. Lento kuthiwa how we must profile boxers, because if you're a boxer you can be talented, but if you don't have discipline, unfortunately you won't make it in boxing. uZolani was talented, uZolani was dedicated, uZolani was disciplined. Ubumbona ukuthi uyayithanda lento ayenzayo. Xa ufuna ufundisa abantwana ubethe ijephu ubusithi mababukele uZolani. I-uppercut left hook yintoni because uyayenza lento, you know. So masithi ke ngoku masimprofile uZolani. Sibone into ba kwaba bakhoyo basakhulayo yintoni na esinothi siyithathe kulento ibisenziwa nguZolani ngoba ke kwamanye amazwe BK uthi uyi provincial champion kulonto idlalayo unikezwe the prestige that you deserve. uZolani uyimele iSouth Africa 2 times in the world wabuya nayo injinga yehlabathi kabini. Yintoni ke ngokwenye enothi singayenzi into ba uZolani sibonisa abantwana abakhula. Ngibona into enhle BK eEbenezer Majumbos abantwana besikolo. That's where boxing started. Ndiyavuya ke ngokuxa kanye iqala kule ndawo kuthiwa yi-Mecca of boxing. Boxing in schools yinto ethikeleyo uDepartment of Sports, Department of Education and you know namashishini ngoba iboxing ayikwazi ukukhula amashishini angekho. Ngethemba lento ba ukushiwa kukaZolani izoba khona into nothi idibane siyikazi basiyithatha legacy kaZolani sisa phambili. Well, that was Boxing South Africa COO Udibashe ngokwakhe. Thank you so much. Stay tuned with Sports Edition as we are still paying the tribute to Ulasbon Zolani Tete.